¿Sabías que sus alas son transparentes? Los colores que vemos son en realidad la luz reflejada en las pequeñas escamas que las cubren. ¿Sabías que produce un 20% del oxígeno del mundo? Realmente es el pulmón de nuestro planeta. ¿Es consciente de que las plantas reconocen a sus parientes y evitan competir por recursos cuando están cerca de ellas? Estos majestuosos animales tienen una increíble memoria y pueden recordar a sus seres queridos durante toda su vida. ¿Sabías que el 95% de los océanos del mundo permanecen inexplorados? ¿Sabías que las hormigas superan en número a los humanos en una proporción de 1 millón a 1? ¿Sabías que los